qui va servir pour la prédication ce matin se trouve dans l'évangile de Matthieu, chapitre 27, verset 32. 우리 함께 설교를 듣기 앞서서 하나님께서 주신 말씀 마태복음 27장 32절 함께 읽겠습니다. En sortant, c'est-à-dire en sortant de chez Pilate, en sortant, ils rencontrèrent un homme de Cyrène, appelé Simon, et ils le forcèrent à porter la croix de Jésus. 빌라의 법정에서 나가다가 시몬이란 구레네 사람을 만나매 그에게 예수의 십자가를 억지로 지워 가게 하였더라. Nous allons lire aussi dans l'évangile de Marc, au chapitre 15, verset 21. 그다음 말씀은 마가복음 15장 21절 말씀입니다. Ici, nous avons quelques renseignements supplémentaires. 그래서 조금 더 추가된 정보가 있습니다. Ils forcèrent à porter la croix de Jésus un passant qui revenait des champs, Simon de Cyrène, père d'Alexandre et de Rufus. 마침 알렉산더와 루포의 아버지인 구레네 사람 시몬이 시골로부터 와서 지나갔는데 그들이 그를 억지로 같이 가게 하여 예수의 십자가를 지우고. Nous allons aussi lire dans l'évangile de Luc au chapitre 23, verset 26. 세 번째 말씀은 누가복음 23장 26절 말씀입니다. Comme il l'emmenait, ils prirent un certain Simon de Cyrène, qui revenait des champs, et ils le chargèrent de la croix, pour qu'il apporte derrière Jésus. 그들이 예수를 끌고 갈 때 시몬이라는 구레네 사람이 시골에서 오는 것을 붙들어 그에게 십자가를 지워 예수를 따르게 하더라. Enfin, nous allons lire dans l'évangile de Jean, au chapitre 19, verset 17. 마지막 말씀은 요한복음 19장 17절입니다. Jésus, portant sa croix, sortit de la ville vers le lieu appelé le crâne, qui se dit en hébreu Golgotha. 그들이 예수를 맡음에 예수께서 자기의 십자가를 지시고 해골 히브리 말로 골고다이라는 곳에 나가시니. Donc, d'après l'évangile de Jean, nous voyons que Jésus a porté lui-même sa croix pour aller être crucifié. 요한복음 말씀을 근거로 보면은 예수님께서는 직접 십자가를 지시고 골고다 언덕길로 가셨습니다. Mais le Seigneur a dû ne pas aller assez vite, ou alors être tellement faible qu'il a fallu demander à quelqu'un de l'aider à porter la croix. 어떤 이유인지 모르겠지만 어쩌면 주님께서 너무 지치셨고 너무 고통을 받으셔서 그런지 혼자 십자가 지시지 못하셔서 누군가의 도움을 필요로 하셨습니다. Jésus avait été flagellé, il avait perdu beaucoup de sang déjà, il était fatigué, il n'avait pas dormi toute la nuit et donc c'était possible qu'il n'avait plus de force et on a été obligé de demander à quelqu'un de porter sa croix. 또 주님께서 밤새 신문을 받으셨고 또 굉장히 많은 고문을 받으셨기 때문에 굉장히 지치신 상태여서 누군가의 도움이 필요하지 않을까라고 추측해 봅니다. Jésus était devant et donc Simon de Cyrène portait la croix derrière Jésus. 그래서 예수님 대신에 구레네 시몬이라는 사람이 십자가를 지게 됐습니다. Alors qui était ce Simon de Cyrène? 그럼 이 구레네 시몬이라는 사람은 도대체 어떤 사람인가요? Donc c'était cet homme qui était de la ville de Cyrène qui se trouve en Afrique du Nord. 이 사람은 그 북아프리카에 있는 그 구레네라는 지방에서 왔습니다. Mais c'était un juif, donc comme tous les juifs, il devait venir à la fête de la Pâque à Jérusalem. 그도 이제 유대인이었기 때문에 모든 유대인들처럼 6월절에 됐을 때는 예루살렘에 와서 예배를 드렸어야 했습니다. Il nous est dit qu'il venait de la campagne, donc il devait juste arriver de voyage et il n'était pas au courant de ce qui se passait dans la ville de Jérusalem. 그 성경 말씀 보면 이 사람이 시골에서 왔기 때문에 이 도시에서 무슨 일이 일어났는지 전혀 알지 못했습니다. Son objectif, c'était de venir à Jérusalem pour servir Dieu, pour aller dans le temple et célébrer la Pâque. 그가 이 도시에 온 유일한 이유는 성전에 들어가서 하나님께 예배를 드리고 6월절을 기념하는 거였습니다. Mais d'un seul coup,
il rencontre ce groupe de personnes et les Romains, les soldats romains qui étaient là, qui le forcent à venir et à prendre la croix du Seigneur Jésus. 근데 시몬이 이 도시에 도착했을 때 굉장히 큰 군중들을 뽑고 또 갑자기 군병들이 와갖고 이 사람 억지로 끌고 갑니다. Les soldats romains avaient le droit d'exiger de n'importe quel juif qu'il porte soit un bagage, soit quelque chose que les Romains lui donnaient à porter. 이 당시에 로마 군병들은 유대인들에게 어떤 짐을 들라고 하거나 고역을 시킬 수 있는 권한이 있었습니다. C'est pour ça que Jésus a dit, mais si on te demande de faire 1000, fais-en 2. Si on te force à faire 1000, fais-en 2. 그래서 주님께서는 그 말씀하실 때 너희가 그 1000리를 누군가 가라고 하면은 그 2배를 더 가라고 하셨습니다. Bien sûr, quand les soldats romains exigeaient d'un juif qu'il vienne porter quelque chose, c'était humiliant pour le juif. 또한 특히 이 로마 군병들이 이 누구를 끌고 와서 이 짐을 대신 지라고 하면 사실 그게 기분 좋은 일은 아니었을 겁니다. On lui demandait pas s'il était d'accord de venir porter quelque chose. 특히 이 군병들이 그 사람의 의견을 전혀 물어보지 않았죠. On lui demandait pas s'il avait des projets et que s'il était libre. Il fallait qu'il arrête tout ce qu'il avait à faire et qu'il vienne porter les choses pour les Romains. 그 사람이 그곳에 왜 있는지 어떤 계획이 있는지는 전혀 묻지도 않고 오로지 그 군병들이 시키는 일만 해야 됐습니다. C'était pour montrer que c'était les Romains qui dominaient le pays et que les Juifs devaient se soumettre. Ils étaient un peu dans l'obligation, comme des prisonniers, d'obéir aux maîtres. 이는 로마 군인들이 이 도시를 점령하는 것을 명확하게 보여주기 위함이었고 또 유대인들은 순종하라는 그런 뜻이었습니다. Ah, ça marche pas. Merci. Voilà, est-ce que ça va? Ça va. Merci. Vous n'entendiez pas tout à l'heure? Juste un petit moment. Oh d'accord, bon, excusez-moi. Voilà. Donc, lorsque les soldats romains demandaient quelque chose aux Juifs, ils devaient le faire avec beaucoup d'orgueil pour montrer que c'était eux qui dominaient tout dans le pays. 그래서 이 로마 군병들은 이 유대인들에게 뭔가 시킬 때 굉장히 격하게 이 사람들이 이 도시를 다스린다는 것을 명확하게 표했습니다. Et s'ils n'étaient pas d'accord d'obéir, certainement qu'ils étaient assez brutals pour forcer les gens à se soumettre. 특히 이 유대인들이 복종하지 않을 때 군병들이 굉장히 거칠게 그들을 다뤘을 겁니다. Donc, imaginez-vous à la place de Simon de Cyrène, il débarque pour venir à Jérusalem, pour rendre un culte à Dieu et pour célébrer la Pâque. Et voilà qu'il se trouve obligé maintenant de venir porter la croix d'un condamné à mort. 그래서 우리가 구레네 시몬의 입장을 생각해 보면은 이 사람은 긴 여행 끝에 하나님께 예배를 드리러 왔는데 갑자기 군병들이 그를 붙잡아서 어떤 사형수의 십자가를 지라는 겁니다. Donc c'est choquant, c'est quelque chose qu'il n'avait pas du tout imaginé faire. 굉장히 불편한 사건이었고 또 이 시몬이 전혀 예상하지 못한 일이었습니다. Il devait être rempli de haine dans son cœur contre ces Romains qui humiliaient comme ça son peuple. 이 시몬의 마음속에는 분명 자기의 동족들을 괴롭히는 그 모습을 보고 굉장히 큰 증오가 있었을 겁니다. Et qui venait bousculer tous ses projets maintenant pour se soumettre à ce que eux ils demandaient. 게다가 할 일이 있어 왔는데 할 일을 못하고 억지로 복종해야 되는 그 상황 말입니다. Il ne pouvait même pas se plaindre parce que si jamais il exprimait un peu de colère, il risquait de se faire lui-même aussi arrêter par les Romains. 특히 이게 군소리도 하지 못했던 것은 말을 잘못했다가 또 군병들에게 처벌받을 수 있으니까 조심스러웠습니다. Donc Simon de Cyrène devait vivre tout ça comme une grande injustice. 그래서 시몬은 지금 이 상황에서 굉장히 불편하고 굉장히 좋지 않았을 겁니다. Comme quelque chose de révoltant. 굉장히 분노가 일어났을 거고요. Et il était obligé de se soumettre malgré tout pour ne pas avoir de sanctions. 그래서 이 처벌받지 않기 위해서 할 수 없이 복종해야 됐습니다. Alors peut-être que nous avons vécu des situations un petit peu comme celle-ci.
혹시 우리도 시몬과 같은 그런 상황에 처했을 때가 있지 않았나요? Peut-être qu'on nous a humiliés en nous forçant à faire quelque chose qu'on n'avait pas du tout envie de faire. 우리가 정말 하고 싶지 않은 일을 누군가가 모욕감을 주면서 강제로 시킨 적 없었나요? Ça nous a conduits dans la révolte, dans l'amertume, 우리 속에 이제 큰 분노를 일으키는 그런 일이 있었을 겁니다. et finalement on se souvient de ces moments-là comme des moments très douloureux dans notre vie. 그래서 우리가 과거를 다시 회상할 때는 그 순간들이 굉장히 고통스러운 순간임이 분명합니다. Où on a été humilié 이제 모욕감도 느꼈고요, et on a été blessé. 상처도 받았고. Voilà, c'est ce qu'a vécu ici Simon de Cyrène. 바로 시몬이 이런 일을 겪었습니다. Mais le Seigneur a utilisé ces circonstances pour que Simon de Cyrène il puisse être placé tout près de Jésus. 하지만 하나님께서는 이 상황을 인도하셔서 시몬으로 하여금 예수님 가까이 가게 했습니다. Et il a eu l'occasion de voir comment Jésus vivait ces moments très douloureux. 그리고 이 굉장히 고통스러운 순간을 주님께서 어떻게 겪고 계신지를 가까이서 보게 됩니다. Je pense que Simon, rempli de colère, rempli de haine contre ces Romains, dans son cœur avait vraiment envie de se révolter. 지금 이 시몬은 로마 군병들에 대해서 굉장히 분노했기 때문에 굉장히 화를 내고 싶었던 상황입니다. Mais en même temps, il s'est rendu compte que Jésus, qui était là à côté de lui, souffrait beaucoup plus que lui. 근데 또 다른 한편으로는 자기 옆에 서 계신 주님께서 자기보다 더 큰 고통 겪고 계신 그 모습을 보고 있었습니다. Et il s'est rendu compte que Jésus, tout en souffrant beaucoup plus, il vivait les choses d'une manière complètement différente. 게다가 주님께서는 본인보다 훨씬 더 고통받고 계시는데 전혀 다르게 지금 이 일을 처리하고 계셨어요. Simon, il réagissait par rapport à tout ce que les Romains pouvaient lui faire. 그 시몬은 그 로마 군병들이 자기에게 한 그 일에 대해서 어떤 반응을 보일 수 있었죠. Mais Jésus ne réagissait pas du tout comme ça. 하지만 주님께서는 침묵하셨습니다. Jésus ne réagissait pas à ce que les autres pouvaient faire contre lui. 다른 사람들이 하듯이 주님께서는 반응을 하지 않으셨습니다. Parce que Jésus vivait devant Dieu. 왜냐하면 예수님께서는 하나님 앞에 서 계신 분이셨기 때문입니다. Et pour Jésus, c'est pas ce que les autres faisaient ou disaient qui était important. 그 주님께서는 다른 사람들이 행동하듯이 말하듯이 하는 것이 중요하지 않았습니다. C'est ce que son Père lui disait. C'est ça qui était important. 주님께 가장 중요했던 것은 하나님께서 뭐라고 말씀하셨는지. Jésus a dit qu'il ne savait rien faire par lui-même. 주님께서 이렇게 말씀하신 적 있으시죠? 나 스스로는 아무것도 못한다. Mais qu'il écoutait continuellement ce que son Père lui disait pour savoir ce qu'il fallait faire. 나는 오로지 내 아버지께서 주신 그 말씀대로 살기를 원한다. Et donc, même dans ces moments très douloureux, Jésus écoutait tout ce que son Père pouvait lui dire. 그래서 이렇게 고통스러운 순간에도 주님께서는 아버지의 음성에 민감하셨습니다. Et c'est pour ça que Jésus ne manifestait aucune révolte contre les Romains. 그래서 주님께서는 로마 군병들 향해서 어떠한 행동도 취하지 않으셨습니다. Il n'avait aucune révolte non plus contre les responsables juifs qu'il avait fait condamner à mort. 그리고 자기를 십자가에 처형하는 그 대제사장들 향해서도 어떤 미움도 없으셨습니다. Il n'avait aucune colère dans son cœur. 주님은 마음속에 어떤 화도 없으셨죠. Dans son regard, on ne pouvait voir aucune méchanceté. 특히 주님의 시선 속에서는 어떤 악함도 없으셨습니다. Aucune révolte. 어떤 분노도. Je pense que même il n'y avait même pas vraiment de tristesse. 어쩌면 제 생각에는 슬픔도 없으셨을 것 같아요. Parce que pour lui, la seule chose qui comptait, c'était pas la réalisation d'un projet, 왜냐하면 주님께 가장 중요한 건 어떤 일을 하시는 게 아닙니다. c'était de faire la volonté de son Père. 오로지 아버지 뜻대로 행하는 겁니다.
il avait toujours dit à ses disciples, je ne suis pas venu pour faire ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. 주님께서 항상 말씀하셨죠. 제자들에게 나는 나의 일을 하러 온 것이 아니라 나를 보낸 자의 뜻대로 행한 거다. Et pour Jésus, ce qui est important, ce n'était pas qu'il avait souffert ou qu'il avait été condamné injustement. 그래서 주님께서는 본인께서 고문을 당하셨다든지 아니면은 불의하게 십자가를 지셨다는 그것이 중요했던 게 아니고 La seule chose qui comptait pour Jésus, c'était qu'il accomplissait la volonté de son Père. 오직 아버지 뜻대로 행하는 것이 가장 중요하셨습니다. Et c'est cela qui réjouissait son cœur. 그래서 주님의 마음 속엔 기쁨도 있었을 겁니다. Et Jésus connaissait toutes les Écritures et il savait que tout ce qui se passait là était l'accomplissement de l'Écriture. 특히 주님은 말씀을 잘 아셨기에 본인께서 겪으신 이 모든 일들이 다 예언된 일이라는 것도 아셨습니다. Il savait que chaque chose qui se passait était en obéissance, se faisait en obéissance à la volonté de son Père. 지금 일어난 모든 일들이 아버지의 뜻대로 순종해야만 이 완성된다는 것도 아셨습니다. Et il donnait tout son cœur pour réaliser le plan de son Père. 그래서 아버지의 계획을 이루기 위해서 주님께서는 온 마음을 다해 그 처형 받으셨습니다. Et c'était un plan d'amour pour sauver tous ceux qu'il était venu racheter, tous ceux qu'il aimait par-dessus tout. 특히 이 프로젝트 안에는 주님께서 사랑하는 모든 자를 구원하기 위한 그런 큰 뜻이 담겨져 있습니다. Alors Jésus avait la paix. Il 그래서 avait 주님 la paix dans 마음에 son cœur. 그래서 주님 마음속에는 평안이 있었을 겁니다. Et il vivait tout cela dans une humilité extraordinaire. 그래서 굉장히 큰 겸손으로 이 일을 대하셨을 겁니다. Si bien que lorsque Simon a regardé Jésus vivre les choses de cette manière, il s'est rendu compte que c'est complètement différent de ce que moi je vis. 이렇게 큰 일을 겪음에도 불구하고 주님의 모습을 보면서 구레네 시몬은 본인과 굉장히 대조된 모습을 느꼈습니다. Moi j'avais un projet, c'était de venir célébrer la Pâque à Jérusalem. 내가 예루살렘 온 이유는 6월절 날 하나님께 예배 드리러 왔는데 Et voilà que maintenant, on vient me demander de faire des choses que je n'ai vraiment pas du tout envie de faire. 갑자기 누군가 나한테 와서 억지로 어떤 일을 시키는 거예요. Des choses qui sont humiliantes, qui sont vraiment désagréables. 굉장히 불쾌하고 굉장히 모욕감을 주는 그런 일을 누군가 시키고 있어. Ça me remplit de colère, de haine. 이 자체만으로도 화가 나고 굉장히 분노가 나 내 마음속에. Et vous savez, on peut très vite être comme ça. 네, 그걸 아세요? 우리는 이런 감정을 굉장히 쉽게 느낄 수 있습니다. Même quand on sert le Seigneur. 우리가 하나님을 섬길 때도 말입니다. C'est tellement facile de se faire un projet 우리 스스로 어떤 계획을 세우는 게 너무 좋죠. et de se dire je vais faire ceci pour Dieu et ça va se passer de telle et telle manière. 그래서 나는 하나님 위해서 이런 일을 할 거고 이런 일을 할 때는 이렇게 될 거야. Simon, s'il était à Jérusalem, c'était pour servir Dieu qu'il était là. 시몬이 예루살렘에 온 것은 하나님께 예배드리러 오지 않았습니까? Mais voilà que tout se passe pas du tout comme il veut et ça le remplit de colère, de haine, de méchanceté. 하지만 시몬의 뜻대로 일이 이루어지지 않아서 굉장히 화가 났습니다. Et c'est tellement facile pour moi donc aussi d'avoir cette colère, de ne pas être content, d'être dans le murmure parce que ça ne se passe pas comme je veux. 그래서 나 또한 내 계획대로 일이 풀어지지 않아서 굉장히 분노하고 화날 때가 있습니다. Parce qu'on aurait voulu servir le Seigneur d'une autre manière. 나는 내 뜻대로 하나님 섬기기를 원했기 때문에. Et ça ne s'est pas passé comme on avait prévu, alors on ne supporte pas, on est dans la colère. 특히 예상치 못한 일을 할 때는 더 이것을 받아들이지 못하고 화가 납니다. Parce qu'en fait, on n'est pas en train de servir Dieu, on est en train de se servir soi-même. 왜냐하면 우리가 하나님 섬기는 것이 아니라 내가 나를 섬기고 있기 때문입니다. Et je crois que, en tout cas, franchement, dans ma propre vie, j'ai vu que malheureusement, bien souvent, quand je disais que je servais Dieu, c'est moi-même que je servais. 솔직히 고백하면 안타깝게도 제가 나는 주님을 섬기고 있다라고 얘기했을 때 제 자신을 섬길 때가 사실 더 많았습니다. Et comment on peut savoir que c'est pas Dieu qu'on a servi, que c'est nous-mêmes? 어떻게 우리 하나님이 아닌 본인을 섬기는 걸 알 수가 있죠? Eh bien, s'il y avait de la colère dans notre cœur, s'il y avait de l'amertume dans notre cœur,
s'il y avait de l'orgueil dans notre cœur, c'est qu'on se servait soi-même, on ne servait pas Dieu. 내 마음에 어떤 분노가 있고 교만이 있고 이런 쓴맛을 느낄 때는 절대 하나님 섬긴다고 말할 수 없습니다. Et je crois que le drame du christianisme, c'est qu'il y a tellement de gens qui disent qu'ils servent Dieu, alors qu'en réalité, ils se servent soi-même. 특히 많은 믿는 자들의 비극은 하나님의 이름을 빙자하고 스스로 섬길 때입니다. Mais je n'ai pas envie de les juger parce que je suis comme ça. 저 또한 그런 삶을 살았기 때문에 그 사람들을 비난할 자격이 없습니다. Mais Jésus était complètement différent. 하지만 주님은 다르셨습니다. Il n'avait aucune révolte, aucune méchanceté, aucune amertume dans le cœur, aucun orgueil. 주님은 어떠한 분노도 어떠한 화도 어떠한 격함도 없으셨습니다. Il se réjouissait de ce que la volonté de son Père était en train de s'accomplir. 주님은 오로지 아버지의 뜻이 이루어지는 것에 대해서 기뻐하셨습니다. Et il acceptait cette volonté-là, même si ça lui faisait mal. 그리고 이 상황이 큰 고통을 주더라도 그 순간을 받아들이셨습니다. Parce qu'il ne se servait pas lui-même, il servait son Père. 왜냐하면 주님은 본인이 아닌 아버지를 섬기셨기 때문이죠. Et Simon de Cyrène s'est rendu compte de la différence qu'il y avait entre la vie qu'il menait pour Dieu et la vie que Jésus vivait pour Dieu. 구레네 시몬이 예수님의 모습을 보면서 본인이 하나님 섬기는 태도와 예수님께서 아버지 뜻에 복종하는 모습이 굉장히 대조적이었습니다. Alors il a dû se renseigner, mais pourquoi est-ce que Jésus a été condamné à mort? 그래서 옆에 누군가에게 물어봤습니다. 이 사람은 왜 사형선고를 받았는가? Il était au courant de rien de ce qui se passait là. C'était un inconnu de Simon de Cyrène. Il était juste arrivé de voyage, c'est tout. 시몬은 시골에서 긴 여행을 끝에 왔고 이 도시 사람들은 이 사람을 전혀 모르는 무명인이었습니다. Et sur la croix, ils ont écrit le motif de la condamnation de Jésus. 그리고 주님께서 십자가에 못 박히신 다음에 그 위에 어떤 문패 같은 거를 걸었죠. Celui-ci est le roi des Juifs. 유대인이 왕이다. C'était le seul motif de condamnation. 주님께서 처형받으신 유일한 이유십니다. Et Simon de Cyrène a compris, mais le roi des Juifs, mais c'est le Messie, c'est le Sauveur. 그래서 시몬은 생각했을 거예요. 아니 유대인이 왕이면 메시아가 아니었나? Et comme les Juifs connaissaient la parole de Dieu, ils savaient ce qui était écrit sur le Sauveur. 시몬은 유대인이었기 때문에 말씀을 굉장히 잘 알았고 이 예언된 말씀 또한 알고 있었습니다. Simon était venu à Jérusalem pour célébrer la Pâque, c'est-à-dire il y avait un agneau qui devait être sacrifié et son sang devait être mis de côté pour qu'on puisse le manger ensuite. Et ça rappelait ce qui s'était passé à la sortie de l'Égypte. 시몬은 유월절을 기념하기 위해서 왔는데 이 유월절이란 그 출애굽 당시에 어떤 그 어린 양을 죽이고 또 고기도 먹고 그 피를 문설주에 발라서 구원을 받는 사건이었습니다. Mais Simon était venu pour célébrer la Pâque, mais il voyait celui qui était l'agneau de Dieu, qui était là pour enlever le péché du monde. 유월절을 기념하기 위해서 이곳에 온 시몬은 어린 양이 세상 죄를 짊어지고 가는 모습을 보았습니다. Et donc là, en voyant Jésus, il a cru en lui. 시몬은 예수님을 보면서 그분을 믿었습니다. Il a compris que toute sa vie était en fait contre Dieu. 자기가 살아온 과거의 모든 삶의 행동들이 하나님을 대적했다는 것도 깨달았습니다. Même s'il croyait servir Dieu. 본인은 하나님 섬겼다고 생각했는데 En face de Jésus, il s'est rendu compte que cette vie-là, c'était pas une vie qui servait Dieu, qui servait lui-même. 하나님 앞에서 본인은 하나님이 아니라 본인을 섬기고 있다는 것도 알았습니다. Et voilà que l'agneau de Dieu a enlevé son péché et lui a donné la paix dans son cœur. 하나님의 어린 양이 세상 죄를 다 짊어지고 이 시몬이라는 사람의 마음에 평안을 주셨습니다.
Et Simon de Cyrène s'est dit maintenant, mes projets, c'est pas important. 구레네 시몬에게는 자기의 뜻, 자기의 계획은 더 이상 중요하지 않았습니다. Maintenant, ce qui compte, c'est que Dieu soit là, le maître de mon cœur, de ma vie, qui dirige tout. 가장 중요한 것은 하나님께서 내 마음에 조정하시고 내 삶을 인도하시는 겁니다. Et que ma vie, ce ne soit pas pour réaliser mes ambitions, mais pour uniquement écouter ce que Dieu veut me dire. 또한 내 인생은 나의 야망을 펼치기 위한 것이 아니라 하나님께서 내게 하신 말씀을 듣고 행하는 겁니다. Et pour faire la volonté de Dieu, 그리고 가장 중요한 것은 하나님의 뜻대로 행하는 거죠. même si ça me fait souffrir, 내가 그걸 원치 않아도, même si ça m'humilie. 그것이 나에게 모욕감을 줘도, Au fond, c'est ça qui compte, c'est d'avoir cette même vie que Jésus a vécue. 또한 가장 중요한 것은 주님이 살았던 그 삶을 내가 사는 겁니다. Alors vous allez me dire, mais pourquoi est-ce que c'est marqué dans la Bible qu'il s'est vraiment repenti et qu'il a cru dans le Seigneur Jésus? 그럼 이제 이 설교를 듣는 많은 분들은 이렇게 말씀하시겠죠. 아니 도대체 성경에 어디에 구레네 시몬이 회심을 하고 그랬던 기록이 어딨나? L'évangile de Marc dit que c'était Simon de Cyrène, le père d'Alexandre et de Rufus. 이 마가복음 보면은 이 구레네라는 사람을 소개할 때 알렉산더와 루포의 아버지라고 소개합니다. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les deux fils de Simon de Cyrène, c'était des gens qui étaient très connus parmi les chrétiens. 이 말을 다 바꿔 말하면은 알렉산더와 루포는 믿는 자들 가운데 굉장히 유명했던 알려진 사람들입니다. Parce qu'autrement, Marc n'aurait pas parlé comme ça. 아니 이 두 아들이 알려지지 않았다면은 마가가 어떻게 이 사람들의 이름을 알고 기록을 할 수 있을까요? Et ça veut dire que Simon a tellement été touché par ce qui s'est passé à ce moment-là, il a reçu vraiment Jésus dans sa vie, que quand il est rentré chez lui, il en a parlé à ses enfants. 시몬이 겪은 이 사건이 너무나 큰 충격을 줘서 분명 시몬이 집에 들어가서 가족들에게 예수님에 대한 얘기를 했을 겁니다. Et ces enfants-là, eh bien, ils ont été transformés par ce qu'ils ont entendu de leur père. 그리고 아버지로부터 들은 이 두 아들은 그 이야기만으로 이 삶이 달라졌을 겁니다. Qu'est-ce qu'il a dû raconter à ses fils? 도대체 아버지가 아들에게 무슨 얘기를 했을까요? Il a dû raconter qu'il avait rencontré Jésus, qu'il avait été obligé de porter sa croix, qu'il avait peut-être assisté à la mort du Seigneur Jésus. 분명히 이런 얘기를 했을 겁니다. 내가 메시아를 만났고 메시아가 십자가에 못 박혔고 내가 그 현장에 있었다. Il a dû dire, mais moi j'étais révolté quand on m'a demandé de venir porter la croix de Jésus. 아니 로마 군병들이 나에게 십자가를 지라고 했을 때 난 굉장히 화가 났었는데 Mais c'est Dieu qui a permis ça pour que je puisse être à côté de Jésus et le connaître. 하지만 이 모든 것 또한 하나님이 뜻인 것은 내가 예수님을 가까이에서 볼 수 있었던 특권이 내게 주어졌다. Et j'ai compris que toute ma vie avait été vécue dans l'ignorance, contre Dieu. 그 내가 지금까지 살아왔던 모든 행적들이 하나님의 뜻과 반대되는 것 또한 깨달았다. Et il a dû dire à ses fils, mais mes enfants, ne perdez pas votre vie à vivre comme j'avais vécu avant. 그리고 아버지는 자식들에게 이렇게 얘기했을 겁니다. 내가 살아온 것처럼 너희들 살지 말아라. Ne vivez pas votre vie à vivre des projets pour nourrir votre ambition, votre orgueil. 아들아, 너의 야망, 너의 뜻을 이루기 위해서 인생을 낭비하지 말아라. Ne vivez pas pour essayer d'être forcément les meilleurs et les plus populaires et d'avoir une vie qui vous avez réussi à faire ce que vous vouliez. 최고가 되고 인기를 얻고 너가 하고 싶었던 일을 성공하는 것이 다가 아니다. Mes enfants, ne vivez pas comme ça. 아들아, 그렇게 살지 말아라. Mais apprenez à vivre devant Dieu. 하지만 하나님 앞에서 서 있는 법을 배워라. À ce que acceptez que vos projets ne se réalisent pas forcément. 또한 너의 꿈이 반드시 이루어지지 않을 수 있다는 것도 알았으면 좋겠다. Mais que ce soit le projet de Dieu pour vous qui se réalise.
하지만 너를 향한 하나님의 뜻은 이루어져야 된다. Parce que dans la Bible, il est dit, il y a beaucoup de projets dans le cœur de l'homme, et c'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit. 왜냐하면 말씀에 기록되기를 사람이 많은 계획을 세울지라도 하나님의 뜻이 이루어진다라고 기록돼 있지 않느냐. Alors peu importe que vos projets se réalisent ou pas, ce qui est important, c'est que la volonté de Dieu se fasse dans votre vie. 그래서 너의 계획이 이루어지고 이루어지지 않는 것이 중요한 것이 아니라 아버지 뜻이 우선이다. Et Jésus est venu, il est le Sauveur, il est le Messie, pour que nous puissions vivre cette vie-là. 이러한 삶을 우리가 살기 위해서 메시아인 예수님께서 이 땅에 오셨다. Pour que notre honneur suprême, ce soit d'écouter ce que Dieu veut nous dire et de faire sa volonté. 그래서 우리의 삶의 우선권은 하나님의 뜻이 무엇인지 그 음성에 귀를 기울이는 것이다. Parce que c'est là que se trouve la vraie vie. 바로 그럴 때 우리에게 생명이 주어진다. C'est là que se trouve le vrai bonheur. 그때 진정한 행복도 임한다. C'est là que se trouve l'amour véritable. 이때 진정한 사랑도 우리에게 Et 주어진다. ça, c'est Jésus qui est venu nous l'apporter. 이것은 주님께서 우리에게 이걸 주시기 위해서 이 땅에 오신 분이다. Et il est venu pour nous pardonner toute notre autre vie là. 그리고 우리 모든 죄를 사하기 위해서 오셨다. Et pour nous donner cette vraie vie là dans notre cœur. 진정한 삶을 주시기 위해서 오신 분이다. Alors mes enfants, voilà ce que je voudrais pour vous. 그래서 아들아, 내가 너에게 원하는 것은 이러한 삶이다. Et ça a bouleversé Alexandre et Rufus, les deux fils de Simon de Cyrène. 이런 얘기를 하는 아버지의 모습 보면서 알렉산더와 루포는 분명히 달라졌을 겁니다. Et c'est cette vie-là qu'ils ont voulu vivre par la foi en Jésus. 그리고 이 두 아들이 하나님의 뜻대로 분명히 살았을 겁니다. Et ils sont devenus des modèles pour tous les chrétiens, parce que tout le monde connaissait Alexandre et Rufus parmi les chrétiens. 그래서 모든 이 두 아들이 모델이 된 것은 모든 사람들이 이 아들들을 알았기 때문이죠. Alors pourquoi est-ce que nous vivons aujourd'hui? 그렇다면은 여러분들은 무엇을 위해 사십니까? Pour accomplir notre projet? 당신의 뜻을 이루기 위해서? Pour essayer de réussir notre vie à la manière des êtres humains? 아니면은 인간적인 잣대로 성공하시기 위해서? Pour satisfaire toutes nos ambitions, pour devenir quelqu'un qui, au fond, est respectable? 아니면 우리의 모든 야망을 이루고 사람들이 나를 존경하기 위해서? Si c'est ça qui fait notre vie aujourd'hui, nous allons être déçus. 만약에 이런 것들이 당신의 삶의 목적이라면은 우리는 100% 좌절할 수밖에 없습니다. Parce que, en fait, ça se passe jamais exactement comme on a prévu. 왜냐하면 인생이란 나의 뜻대로 이루어진 것이 아니기 때문이죠. Ici, on a forcé Simon de Cyrène à porter la croix de Jésus. Il n'avait pas voulu ça. 이 본문을 보면은 구레네 시몬은 이 십자가를 짊어질 마음 뜻도 계획도 없었습니다. Et dans notre vie aussi, il y a des choses qui nous sont forcées, qu'on est obligé d'accepter, forcées ou non. Et on n'a pas le choix. 또한 우리의 삶도 우리가 원하지 않는 일을 당할 때가 있고 선택할 수 있는 권리조차 없을 때가 있습니다. Mais vous savez, Simon de Cyrène n'a jamais regretté ce que les Romains lui ont demandé de faire. 하지만 구레네 시몬은 로마 군병들이 그에게 시킨 일을 절대 후회하지 않았을 겁니다. Parce qu'il y avait la main de Dieu derrière ça. 왜냐하면 그 뒤에 하나님의 섭리가 있었기 Il y 때문에 avait le plan de Dieu derrière ça. 하나님의 계획이 있었기 때문에 Et nous aussi, même dans les choses difficiles, humiliantes de notre vie, il y a le plan de Dieu derrière tout ça. 우리 또한 우리가 고통받는 그 순간에도 하나님의 뜻이 있을 겁니다. Parce que Dieu a un autre projet que celui que nous avions. 왜냐하면 하나님은 우리가 세운 계획이 아닌 다른 계획이 있으셨기 때문에. Et ce projet, c'est que maintenant, ce soit ce qu'il nous dit et ce qu'il veut pour nous qui puisse se réaliser dans notre vie de tous les jours. 우리를 향한 하나님의 뜻은 우리가 하나님의 음성을 듣고 순종하는 겁니다. Et que nous puissions dans ce projet-là, en fait, le but, c'est de connaître Jésus et de vivre de sa vie. 그리고 가장 중요한 것은 우리가 그 뜻에 순종할 때 하나님이 어떤 분이신지 그분에서 알아가는 겁니다. C'est ça le plan de Dieu. 이것이 하나님의 뜻이고. Et ça, c'est quelque chose qui a beaucoup plus de valeur que tout ce que nous avons pu imaginer ou penser. 이것이 우리가 생각하고 계획했던 그 어떤 일보다도 더 큰 가치가 있는 겁니다. Si vous connaissiez ma vie, je peux vous dire que des fois, j'ai été dans le murmure, j'ai été dans l'insatisfaction en servant le Seigneur. Ça ne se passait pas comme je voulais.
여러분이 저를 더 잘 아셨다면은 제가 하나님 섬기면서 얼마나 만족하지 못했고 제 뜻대로 되지 않았는지를 아실 겁니다. Mais aujourd'hui, je bénis Dieu de tout mon cœur. 하지만 오늘날 저는 온 마음을 다해 하나님을 찬양합니다. Parce que ça ne s'est pas passé comme je voulais. 왜냐면 저희 뜻대로 되지 않았기 때문에. Parce que ça m'a appris à mieux connaître le Seigneur Jésus-Christ. 왜냐면 그 일을 통해서 제가 예수님을 더 잘 알 수 있었기 때문에. Et ça, c'est quelque chose qui est beaucoup plus important pour toute l'éternité entière. 왜냐면 영원이나 선상에서 봤을 때 이것이 가장 중요하기 때문에. Et c'est pour ça que même l'apôtre Paul, il disait qu'il remerciait Dieu pour ses épreuves, pour ses afflictions, pour ses souffrances. 심지어 사도 바울도 고백했듯이 내가 이 많은 고난을 받을지라도 나는 감사하노라. Parce que tout ça, ça l'aidait à mieux connaître le Seigneur Jésus-Christ, à laisser Jésus-Christ mieux vivre au travers de lui. 왜냐면 그 사건을 통해서 사도 바울이 예수님을 더 잘 알았고 또 예수님께서 그의 삶을 인도하셨기 때문입니다. Alors la vie chrétienne, c'est pas choisir ce qu'il y a de moins bien et puis d'être triste et d'être vraiment une vie misérable. C'est pas ça la vie chrétienne. 그래서 믿는 자의 삶은 우리가 우리 내 뜻대로 어떤 일을 행하거나 뭐 기쁘거나 즐겁거나 슬프거나 그런 것이 아닙니다. La vie chrétienne, c'est ce qu'il y a de meilleur pour nous. 믿는 자의 삶은 우리에게 최선이 무엇인가? Mais ce qui est le meilleur pour nous, c'est pas forcément ce que nous avions pensé qui était le meilleur. 하지만 그 최선은 내가 생각하는 최선이 아닙니다. C'est ce que le Seigneur a pensé qui était le meilleur pour nous. C'est ça qui est le meilleur. 나를 향한 하나님의 최선이 무엇인가를 생각하는 겁니다. Et le Seigneur, il est capable de briser nos projets pour que ce soit son projet à lui qui s'accomplisse dans notre vie. 그래서 하나님께서는 그분의 뜻을 우리 삶 가운데 이루시기 위해서 할 수 없이 우리의 계획을 무너뜨리십니다. Et là, nous allons vraiment être heureux. 그때 진정한 행복이 오는 겁니다. Si vous prenez tous les personnages de la Bible, on peut dire qu'ils n'ont pas eu ce qu'ils voulaient. 성경 인물들 다 보세요. 그 사람들이 자신이 원했던 삶을 살았습니까? David n'a jamais souhaité d'être persécuté par Saül pour devenir comme un brigand. 다윗이 언제 사울에게서 쫓겨나겠던 그런 삶을 꿈꿨나요? L'apôtre Paul n'a pas choisi de passer des années de sa vie en prison. 사도 바울은 언제 그 수년 동안 감옥 생활할 거라고 하기를 원했나요? Joseph, dans l'Ancien Testament, n'a pas choisi non plus d'être des années en prison et d'être vendu par ses frères. 그리고 구약 성경에 있는 요셉도 형들에게 팔려갖고 감옥 생활을 즐거워했을까요? Mais vous savez, tous ces gens-là, ils n'ont jamais regretté par la suite ce qui s'est passé, parce que c'est ce que Dieu avait prévu pour les amener à vivre de Jésus. 하지만 이 모든 사람들은 그 일들을 후회하지 않았다는 것은 그것이 하나님의 뜻이었고 그 일을 통해 그 사람들이 하나님의 일을 행했기 때문입니다. C'est ce que Jésus disait à Marie qui écoutait sa parole. 마리아, 예수님의 음성을 들었던 마리아에게도 주님이 말씀하셨죠. Il disait une seule chose est nécessaire. 한 번에 한 가지만 해라. Marie a choisi la seule chose qui était nécessaire et elle lui sera pas ôtée. 마리아는 중요했던 한 가지를 일을 했고 그 일이 그에게 누가 뺏을 수 없는 일이었습니다. Alors ce texte me fait beaucoup de bien. 그래서 오늘 이 본문은 참 제 마음을 따뜻하게 해줍니다. Et maintenant, j'ai envie de dire, je n'ai plus de projet. 저는 솔직히 더 이상 제 삶에 대한 계획이 없습니다. La seule chose que je veux, c'est de pouvoir écouter ce que Dieu me dit. 저는 날마다 하나님 음성 듣는 법을 배우며 삽니다. Jésus-Christ a pardonné tous mes péchés. 주님께서 나의 모든 죄를 용서해 주셨고 Et par son esprit, maintenant, il agit dans mon cœur pour me faire entendre ce que Dieu me dit. 성령께서 내게 임하셔서 내가 하나님의 음성에 귀를 기울이도록 나를 바꿔주셨고 Et ce que je veux, c'est que sa volonté se fasse dans ma vie. 그리고 제 삶의 결론은 아버지 뜻대로 행하는 겁니다. Et à n'importe quel moment, si 어떤 jamais, 순간에도 à n'importe quel moment, si le Seigneur, il a prévu autre chose que ce que je suis en train de faire, eh bien, je peux lui dire, je suis d'accord de t'écouter. 어떤 순간에도 하나님께서 계획을 바꾸시면은 저는 순종할 의사가 있습니다. Je ne vais pas lui dire, ah ben attends Seigneur, là je suis occupé, là je suis au téléphone, tu pourrais m'appeler à un autre moment parce que là je suis pris, je suis occupé là. 아니 하나님 저 지금 바쁘고 좀 통화 중이니까 이따가 말씀하세요라고 하지 않겠습니다. Voilà. Non, c'est que si le Seigneur me parle, je suis toujours disponible pour écouter. 하나님께서 말씀하시면 저는 시간을 비워둘 겁니다. Et pour faire sa volonté. 하나님의 뜻대로 행하기 위해서. Vous savez, Jésus, c'est comme ça qu'il a vécu, et c'est comme ça qu'il a été jusqu'à sur la croix. 주님께서 이렇게 사셨고 결국 십자가까지 지셨습니다. Mais quand il était sur la croix, il était beaucoup plus heureux que Simon le Cyrène qui voulait faire ce qu'il avait envie de faire.
하지만 주님께서 십자가 지셨을 때는 이 투덜대던 시몬보다는 훨씬 더 행복해 Et 하셨습니다. ça a transformé complètement la vie de Simon de Cyrène. Il a dit, mais là, il y a quelque chose d'extraordinaire, quelque chose de merveilleux que j'ai découvert là. 십자가 상인이 예수님의 모습 보고 구레네 시몬 분명히 도대체 이게 어떻게 가능할 거야? 이분 안에는 뭐가 있었길래 이게 가능할까라고 생각했을 겁니다. C'est pas de faire ce que j'ai envie qui me rend heureux, 나의 뜻대로 행할 때 내게 진정 행복이 오는 것이 아니라 c'est de faire ce que Dieu a voulu. 하나님의 뜻대로 행할 때 Et voilà ce qu'il a transmis à ses fils. 바로 이 메시지를 시몬이 아들들에게 전했을 겁니다. Quelquefois, je vois des chrétiens, ils sont en train de se demander quelle est la volonté de Dieu pour eux, pour leur travail, pour leur... Je dirais, est-ce que d'abord ils sont préoccupés par leurs enfants? 저는 많은 그 믿는 자들을 보면서 그 사람들은 하나님의 뜻이야, 내 직장도, 내 가족도, 내 미래도 굉장히 궁금해하지만 저는 반문합니다. 당신은 당신 자녀를 생각하십니까? Au lieu de vouloir réaliser de grandes choses pour Dieu, est-ce qu'ils sont seulement préoccupés par leurs enfants pour que les enfants puissent grandir dans la foi, dans le Seigneur Jésus? 당신의 큰 뜻을 이루기 전에 당신의 자녀들이 하나님의 뜻 안에서 잘 자라기 위해서 노력하십니까? Parce que ça c'est beaucoup plus important. C'est ce qui s'est passé avec Simon. 왜냐하면 이것이 가장 중요하고 시몬에게 일어난 일입니다. Quelquefois, on était tellement préoccupés de vouloir servir Dieu qu'on n'a même pas pris soin de nous. 우리가 하나님의 일을 한답치고 너무 바빴기 때문에 우리의 자녀를 돌보지 않을 때가 참 많습니다. Il y a quelqu'un qui m'a dit une fois, il m'a dit, mais mon papa, il était toujours pris dans l'église, mais à la maison, il ne vivait pas comme un chrétien. 제가 아는 어떤 자녀가 제게 이런 얘기한 적이 있습니다. 내 부모님, 아버지는 늘 교회를 위해서 봉사하셨는데 집에 들어오시면 아버지다운 모습이 전혀 보이지 않았다. Et quelquefois, on se dit, mais comment il faut gagner les gens? Comment il faut évangéliser? Comment il faut sauver les perdus? 또 아버지께서 늘 말씀하셨죠. 그 잃어버린 자들을 구원해야 된다. 그 사람들 도와야 된다. Bien sûr, le Seigneur nous a demandé d'évangéliser. 물론 주님께서 선교하라고 우리에게 명령하셨어요. Mais d'abord, nous devons nous préoccuper des enfants. 하지만 먼저 자녀의 구원부터 신경 써야 됩니다. Et de faire que la génération qui vient et qui sont là, qui sont données par Dieu pour nous, ils puissent déjà connaître le Seigneur et qu'ils puissent vivre vraiment de Jésus-Christ. 그래서 우리 다가오는 세대들이 먼저 어릴 때부터 하나님 경외하는 법을 배우고 뜻대로 사는 법을 배워야 됩니다. Et c'est pour ça que quelquefois, il faut laisser nos projets de côté pour écouter ce que le Seigneur veut nous dire. 때로는 우리의 계획을 잠시 접어두고 아버지의 뜻을 구해야 됩니다. Parce que c'est là qu'on est heureux. 바로 그때 우리가 행복할 수 있고 L'apôtre Jean dit, il n'y a pas de plus grande joie que de voir mes enfants qui marchent dans la vérité. 사도 바울이 이렇게 고백한 적이 있습니다. 내 자녀들이 하나님 뜻대로 행하는 것을 보는 것보다 더 큰 행복감은 없다. Ça, c'est le plus important. 이것이 가장 중요합니다. Parce que ça, c'est l'amour. 이것이 사랑입니다. Il faut que les enfants y voient, mes parents, ils n'ont pas cherché ce qu'ils voulaient. Ils ont cherché notre bien. 자녀들이 부모를 볼 때 내 부모님은 본인의 뜻을 위해서 산 것이 아니라 나를 위해서 사셨구나라고 볼 수 있어야 됩니다. Et ça nous a donné envie de servir le Seigneur. 바로 그때 자녀들은 하나님 섬길 마음이 생기죠. Alors que le Seigneur nous bénisse et qu'il nous donne cette vie qui est la meilleure. 하나님께서 최상의 삶을 우리에게 주시기를 기도하며 여러분을 축복합니다. Pour moi, que je sois toi, que tout mon